Antaine agus í ag teacht isteach sa Star of the West a dhath beag anois. Seod í anois an Saint John ag casadh an bhuaidh ag Inis Leacan agus í féin ag díonamh ar Chloch na Rón agus tosach maith aici anois. D'éirigh leis an Saint John an tosach sin a choinneáil agus geall na leathmhíle a bhuachaint. Bhí an Naomh Antaine sa darna háit. An Volunteer sa tríú háit. An Star of the West sa gceathrú háit. Agus an Bláth na hÓige sa gcúigiú háit. An-rása go deo. Bhí an rása go deas inniu, an is dóigh go raibh mé, cuir é sin leis. Bhí brísín deas ann, rása deas fada a bhí ann. Cúrsa breá. Ah, sin an chéad rás anois buaite i mbliana againn. So, le cúnamh Dé, b'fhéidir go ndéanfaidh muid aon cheann eile amach. Ah, tá na báid uilig ag seoladh go maith i mbliana agus is deas rud é roinnt thart. Sin a bhfuil de chlár an tseachtain seo. An lámh in uachtar ansin ag an Saint John sa leathbhád agus ag an Mac Dara sa bhád mhór arís. Bígí linn an tseachtain seo chugainn nuair a bheas muid ag Féile Chúige Uladh i Leitir Mealláin le haghaidh tuilleadh seoltóireacht. Go dtí sin, slán go fóillín. Nach aoibhinn leis an gcuan is leis na hoileáin atá buan beidh áit istigh i mo chroí-sa dhíbh i gcónaí. Leis na fir a sheol na báid fríd an Daingean 's thar an gCeann 's leis na saortha a chuir an craiceann ar na múnlaí. Stair na hÉireann a cheiliúradh leis an gceol i ndiaidh na bhfógraí seo. Your baby does so many wonderful things and deserves the best care possible. So if there are days and nights when he develops a high temperature, you can feel secure knowing that as a VHI healthcare member, you can call Nurse Line 24-7 and speak to a qualified nurse anytime. From their head to their toes. No other health insurer does more to help you take better care of your family. So contact us today. VHI Healthcare. When you need us, we're there. Why not try something different for holidays this year? Something different for me. And lots of things for me. Trabolgan Holiday Village has something for everyone. Book this year's summer holiday at last year's prices. Choose Trabolgan for a great family holiday. Whatever you're doing, when you need extra support, your body can put Centrum to work in the way that's best for you. Clever you. Clever Centrum. You all right now, lads? Lovely. I have to go. She's in an awful hurry, isn't she? She's bidding on a foot spa on eBay. Oh. Johnston, Mooney and O'Brien. Live life, love bread. You're looking stressed. Got the posh foodies from the next cloud coming to dinner. Eat out a lot are there. The only thing that woman ever makes is restaurant reservations. I really don't think this is going to waggle her wings. Panic not. My secret ingredient, garlic and herb fillet. Smother the salmon with cool, creamy fillet. Top with breadcrumbs and bake. We've nearly eaten half of it. We'll tell them it's nouvelle cuisine. Cooking with Philadelphia, a little taste of heaven. Beidh an t-amhránaí Brendan Quinn linn ar Ghlór Tíre oíche amárach ag 8:15 ach anois neart ceoil ón gcroí. Is mise Áine Uí Cheallaigh agus táim ar tí tosnú ar thuras stairiúil agus ceolmhar ag ceiliúradh amhráintí na Réabhlóide 1798. Buailfidh mé le hamhránaithe agus ceoltóirí a bhfuil suim fé leith acu in amhráintí na haimsire. Ag an deireadh, tá súil agam féin amhrán a chumadh a dhéanfaidh comóradh ar mo thuras agus a mholfaidh na daoine a gcasann óna gcroíthe. Fásann féar ins na gaortha ceann. An chéad uair a chuala mise trácht ar 1798, bhí mé thimpeall 5 bliana d'aois agus i mo chónaí i mBéal Feirste. Bhíodh ceirnín againn le Nioclás Tóibín agus an príomhamhrán a bhí air ná Sliabh na mBan. Ag an troops sam éirligh 's iad a' teacht lena chéile 's go mór. Ar thaobh Shliabh na mBan bhuail mé leis an staraí, an Dr Proinsias Ó Drisceoil, le fáilt amach cad a tharla ann i ndáiríre in 1798 agus conas a chuirtear síos air in san amhrán Sliabh na mBan. Bhuel, a Phroinsias, táimid anso ar an lá is áille den bhliain, is dócha, ar thaobh na gréine de Shliabh na mBan, mar a deir an t-amhrán. Inis dom, cad go díreach a tharla ar an lá úd in 1798? B'fhéidir go bhféadfadh muid tosú leis an méirleach a luaitear san amhrán. Ó, sea, is ní dhíolfadh méirleach do mhuintir Néill sinn. Go díreach, agus tábhairneoir ab ea é siúd i dTigh 9000, atá díreach in aice linn ag bun an chnoic ansin, agus bhí sé i gcomórtas le tábhairneoir eile a raibh Ó Meachair air, agus is Tí Mheachair a bhíodh na hÉireannaigh Aontaithe ag tíocht le chéile le haghaidh cruinnithe, agus mar gheall air sin, chuaigh seisean in éad leis an Meachairach agus scéith sé air, agus chuaigh sé go caisleán. atá in aice láthair, caisleán ina raibh dílseoirí móra a raibh Despard orthu, agus d'inis sé dhóibh go raibh éirí amach beartaithe don séú lá fichead de mhí Iúil, agus go raibh sé i gceist acu sopannaí féir a lasadh ar Shliabh na mBan agus ar Charraig Mhaigh Chlíre, áit a bhfuil muid. 'S ní dhíolfadh méirleach dhe mhuintir Néill sinn. Is a bhó faoi an ghréin linn ar Shliabh na mBan. Na pleananna ar fad ar eolas ag na Sasanaigh agus lasadh na sopa bháin anseo roimh am mar chomhartha dos na reibiliúnaigh go raibh sé in am acu éirí amach agus thánadar anseo agus ghabhadar a bhformhór mór agus caitheadh roinnt acu anseo agus caitheadh cuid eile acu i mbeairic Charraig na Siúire ina dhiaidh sin. So eachtra truamhéalach amach is amach a bhí ann. Ana-thruamhéalach ar fad. Is méirleachas ar fad a bhí i gceist, ar ndóigh, méirligh a bhí ann. Ba ea, ba ea. Bhí an rud lofa leo ná raibh an éirí amach go léir. Go díreach. Tá na Franncaigh teacht ar sáile arsan tseanbhean bhocht. Tá na Franncaigh teacht ar sáile arsan tseanbhean bhocht. Fé anáil Réabhlóid na Fraince, bhí raidiceacha na hÉireann, idir Caitlicigh agus Protastúnaigh, ullamh chun troda ar son na saoirse. Sa mbliain 1796, tháinig Wolfe Tone, mar aon le 16,000 de shaighdiúirí na Fraince ar bord loinge, a súil le teacht i dtír i mBeanntraí i gContae Chorcaí. Ach mo léan, de bharr na drochaimsire, theip orthu, agus b'éigean don gcabhlach teitheadh thar n-ais chun na Fraince. Cuirtear síos ar an eachtra so san amhrán 'An tSeanbhean Bhocht'. Is cá dheorna gheobhad an lad arsan tseanbhean bhocht. Táim ag taisteal ó thuaidh go Béal Feirste, áit ar dh'fhás mé aníos agus ar thosnaigh scéal 1798. An dearg gránna tógtha suas an tóin a bhláth. Bhí tosach Éirí Amach 1798 in Éirinn bunaithe ar ghníomhaíochtaí Eagraíocht na nÉireannach Aontaithe i mBéal Feirste i mí Deireadh Fómhair 1791. Is staraí áitiúil é Éamonn Phoenix agus tá sé mar threoraí agam inniu. We're going back really to the 18th century when Belfast was a radical liberal town, greatly influenced by the French Revolution 1789, which was greeted by the radical Presbyterians of Belfast as a step forward and as an example of what they might achieve. But an example of that kind of liberalism is that just in this where we're standing now, the Presbyterians built the first Roman Catholic chapel, Old St Mary's in Crooked Lane, now Chapel Lane, uh, which was a mark of friendship, as the parish priest said, which should never be effaced. Amazing uh, gesture, really, absolutely, wasn't it? it was indeed. We couldn't conceive uh, of that now when you think of what happened here in the 1970s, 80s. You well, couldn't conceive of it. Belfast's golden age. I mean, the Presbyterians were also interested in the Irish language. Mm. They launched the first Irish language journal, Bulgan Toder, at that time. So it's against that background that a group of these Presbyterians, people like Henry John McCracken, who came from a prominent wealthy family, he was a cotton manufacturer, you know, um, invited Wolfe Tone. the kind of Protestant barrister from Dublin to the town, and they met there in Peggy Barclay's tavern off High Street. It being on the Belfast mountains, I heard a maid complain, And she vexed the sweet June evening With her heart-broken strain, Saying, Woe is me, life's misery Is more than I can dree. Since Henry J. McCracken died on the gallows tree. This is Joy's entry, called after one section of the McCracken family. And of course, McCracken was one of the key figures in the United Irishmen in the 1790s. Uh, they wanted constitutional reform, they wanted civil rights, but they were driven underground by 1795 and came to rely on physical force and help from revolutionary France. And this was to propel Henry John McCracken to the forefront at the Battle of Antrim in 1798 when he became commander on that fateful day when the United Irishmen almost won a battle against Crown forces but were in the end defeated, making Henry Joy, if you like, uh, an outlaw on the Antrim Hills. And when by spies surrounded, his band to Slemish fled, he came into the cave hill for to rest his weary head. Eamon, what's the significance of MacArt's Fort, or Napoleon's Nose, as we used to say, in the history of the United Irishmen? Well, MacArt's Fort, of course, is very much iconic in the history of Henry John McCracken. After the Battle of Antrim, he was on the run with a dwindling group of supporters in June 1798, and he found himself hiding out in the hills. In fact, his supporters were known as Blackmouth Presbyterians because they ate blackberries when they were on the run after 98. And so the Cave Hill is reflected in song and story. And it was from Cave Hill that he finally made his way down to Belfast Lough, was identified by a yeoman and brought to his place of execution. Cé gur thosnaigh an Éirí Amach i mBéal Feirste, ba i Loch Garman a tharla an chuid is mó den dianthroid. Is mó amhrán a scríobhadh fé na cathanna agus na huafáis a déanadh sa chontae le linn na réabhlóide. Níor éirigh leis an réabhlóid in aon chuid den tír i ndáiríre ach i gContae Loch Garman. Ach bhain fórsaí Shasana cúiteamh millteach amach ar na hÉireannaigh Aontaithe agus a lucht tacaíochta. Cuirtear síos ar go leor de na tiarnaí talún a chabhraigh leis an dtroid san amhrán seo. Farewell to Bargy's lovely towers, my father's own estate, And farewell unto its lofty bowers, my own ancestral seat. Farewell each friend and neighbour that once I well knew there. My tenants now will miss the hand that fostered them with care. Paddy, we're here at the 1798 Centre in Enniscorthy, and I'm thinking about all the songs I've heard you sing about 1798 over the years, and I'm wondering about a song that seems to be a favourite of yours, Bagnall Harvey's Lament or Bagnall Harvey's Farewell. Who was Bagnall Harvey? Well, Bagnall Harvey was uh, a South Wexford man. He was a kind and generous landlord who looked after his tenants, of whom he had many, very, very well. He got wrapped up in the whole 1798 rebellion, played his part and lost his life as a result. And when at last fate shall decree that Erin should be free, then Bagnall Harvey's rightful heir shall be returned to thee. Ba é Cath an Fhíonghoirt an tsárchath a ba mheasa d'Éirí Amach 1798. Maraíodh na céadta Éireannach ann agus d'éalaigh go leor eile. Buailim inniu leis an Dr Nicky Furlong ar bharr an chnoic úd chun labhairt fén lá stairiúil san. A Niocláis, táimid anseo ar Chnoc an Fhíonghoirt i Loch Garman agus airím na taibhsí thimpeall orm. Bhí, bhí sé tubaisteach an lá úd anseo. Bhuel, tá an ceart agat gan amhras. Ar an chéadú lá is fichead ar mí na Meitheamh do thosnaigh an cath is mó thábhachtach agus clú chun an deireanach a rinneadh leis an Éirí Amach. Do bhí na Sasanaigh agus a arma ar mór-roinn trasna Contae Loch Garman ag gach thaobh ach ansin agus do bhí na Éireannaigh Aontaithe anseo, ní gan ionadh, agus i bhaile Inis Córthaidh chomh maith. Agus mná agus páistí ina measc. Mná agus, ach do bhí na mná ag troid agus do bhí siad ag caitheamh clochachaí, mar a déarfá, i gcoinne na Shasanaigh agus do bhí sé, deirtear agus tá sé scríte síos, go raibh siad ag béicigh is ag battle cry mar a déarfá, gol na mban, mná na hÉireann, mná Loch Garman. Láidre. Láidre, láidre, bhí an sprid acu. At Boolavogue, as the sun was setting o'er the bright May meadows of Shelmalier. Tá an t-amhrán Boolavogue ar ceann de na n-amhráintí is cáiliúla fé 1798 i Loch Garman. Cuireann na focail síos ar an mbua stairiúil a bhí ag an Athair Ó Murchú ann. Then Father Murphy from old Kilcormick spurred up the rocks with a warning cry. Arm, arm, he cried, for I've come to lead you for Ireland's freedom. We'll fight or die. Gotta get Gato. Gotta get a gato cake. If you want a tasty bake, you gotta get your gateau taste. Sorry, I messed up. Gotta get gateau. Gotta get a ghetto cake. If you want a tasty bake, you've gotta get a gateau cake. For a real stir tonight, let new Uncle Ben's stir-fry sauces bring your kitchen to life. New Uncle Ben's stir-fry sauces. Winter can challenge your child's natural defences. Even the cold and wet won't stop your child from getting out to play. And that's when their defences may be really tested. But you can give their healthy lifestyle another little boost by making sure they start every morning with a Danone Actimel. Because only Danone Actimel contains the unique culture L. casei Immunitas and is scientifically proven to help strengthen your natural defences. So kids can still be kids. Danone Actimel. Try our delicious new strawberry and banana flavour. Mm, Danone. It's true, you can't put a price on love. But this Valentine's Day, you can show it for less. Celebrate with tender fresh Irish fillet steak, an irresistible glass of wine or champagne, dozens of roses at heartwarming prices, and tempting chocolates, if you fancy something after. Tesco, every little helps. Avast, good ship Nimbus! O'er the seven skies, to the gooeyest marshmallow clouds! Onward, Rain Krispies, to destiny! Kellogg's Rice Krispie Squares, single grains gone insane! For back pain, now there's something that's as effective as taking 6 ibuprofen tablets. One Thermacare heat wrap can relieve your pain throughout the whole day, so you can get on with your day. Thermacare heat wraps, like taking a holiday from your back pain. Le linn na blianta a chaith mé in UCD mar mhac léinn, bhíodh aithne agam i gcónaí agam in Roinn an Bhéaloidis. Tá áthas orm an deis a thapú anois chun fiosrú a dhéanamh mar gheall ar na bailiúcháin d'amhráintí 1798 athá le fáil ins an Roinn san. Táim a' bualadh le Bairbre Ní Laighin. De réir an innéacs sin tá ar a laghad ó idir 150 agus 200 amhrán agus leaganachaí go amhráin éagsúla faoi 1798 ins na lámhscríbhinní anseo so is an-saibhreas é mar a deir. Níl siad san i gcló? Cuid acu níl, no, níl. Bheadh cuid mhór acu atá i gcló agus atá le fáil i leabharthaí agus áiteacha eile ach tá cuid mhór fós nár foilsíodh riamh iad. Cím anseo, car mechanic recorded in his garage in 1973. Agus siod é freisin amhrán a bhailigh Tom féin, Tom Munnelly chomh maith i 73. Aithním an scríbhneoireacht ansan. Nach ea, tá sé an-suntasach ar fad. Agus seo amhrán faoi Michael Dwyer in Saint Kevin's Bed. Bhí Michael Dwyer, chuaigh sé i bhfolach agus bhí sé ar a theitheadh agus chuaigh sé go dtí sléibhte Chill Mhantáin agus seo amhrán a bhailigh Tom ón bhfear seo, mar a deir tú, Stephen Murphy, nach ea? Agus bhailigh seisean, actually fuair sé an t-amhrán seo ó fhear darb ainm Michael Dwyer actually don fhear sin so is mór an comhtharlú é sin. Ar ndóigh tá an ceol beo le go leor amhráintí, tá a leithéidí san, an CD iontach a thug Frank Harte amach de 1798 agus na príomhamhráintí is dócha atá ar fáil i mbéal na ndaoine, tá siad go léir anseo. Agus tá sé seo an-spéisiúil freisin mar CD mar I mean ba mhór an paisean a bhí ag Frank faoi chúrsaí amhránaíochta i gcoitinne. Tá sé thar a bheith úsáideach mar chúlra agus mar achoimre ar céard a tharla insan san bhliain tragóideach sin. And the patriotic glow of my spirit must bestow a tribute to the men that are gone, boys, gone. Here's a memory to the men that are gone. Bhuel, tá mé ag leanúint ar aghaidh leis an obair ar m'amhráin féin. Is mór an faoiseamh dom go bhfuil Gabriel Rosenstock ar bord agam, an file, le cabhrú liom leis na focail. Agus tá cúpla smaoineamh ag teacht chugam don cheol, so le cúnamh Dé tiocfaidh rud éigint as go luath. In Bodenstown churchyard there lies a green grave, and wildly around it the winter winds rave. Tá aithne agam ar Terry Moylan le blianta anuas mar rinceoir seite thar aon rud eile, ach tá sárobair á dhéanamh aige le tamall anuas mar chartlannaí agus ana-eolas aige ar amhráintí na tréimhse seo. Terry, we're here in Bodenstown on a fine windy Sunday morning and there's a great song about this grave that we're coming to visit, the grave of Wolfe Tone, and it's also known as Bodenstown Churchyard. What's the story behind that song? Well, it was written by Thomas Davis, the young Irelander. He came here in 1843 just to visit the grave, and he met a blacksmith in the churchyard who told him that nobody ever walked on that piece of ground. It was kind of held sacred, and even the children were warned by their parents not to violate it or to touch it in any way. And this was 50 years after Wolfe Tone's death, nearly 50 years. We come, sir, to weep where young Wolfe Tone is laid, and we're going to raise him a monument too. A plain one, yet fit for the simple and true. Terry, you brought out a great book there a few years ago called The Age of Revolution in the Irish Song Tradition. There are sort of about 200 songs, I suppose, in it. How many of those would have been live in the tradition, to your knowledge? Probably about a quarter. An awful lot of them are very literary things that were produced at the first centenary, 100 years later, by people like P.J. McCall, like Boolavogue and Kelly the Boy from Killanne and those kind of things. The songs that really interest me are the ones that were contemporary with the events, things like Dunlavin Green. They just describe events in very matter-of-fact language, and they have a ring of truth about them that makes them, to my mind, better songs. In the year of 1798, this most sorrowful story The truth to you I will relate of 36 heroes to the world were lost to be seen by false information were shot on Dunlavin Green. Jerry, you've a great fondness for songs from 1798 and particular for Dunlavin Green. Why is that? Well, I do. I like the songs of 1798, but Dunlavin Green particularly because 36 volunteers were taken out and summarily executed on the green in Dunlavin. And this was a horrendous thing because these men had done, they hadn't taken part in any revolt. The only thing they had done, they'd sworn the oath to the Society of the United Irishmen. Do we know who wrote it? We think that the song was written by a man called Father Paul Byrne. Oh. And Father Paul Byrne, he died at 34 years of age in February 1799. So just a year after he wrote this song. So that'll tell you that this song is actually contemporaneous with the events, and it was written immediately after the actual event happened. So that's And really I love that because I sometimes wonder, well, why weren't there famine songs written at the time of the famine? And of course, they hadn't. They weren't able to They write. weren't able to. And these guys who were so caught up in what was going on in 1798, their minds weren't on writing songs. No. There's young Matty Farrell has plenty of cause to complain. Likewise the two Duffys who were shot down on the plain. The memory of this is still very strong in the local population because you go there and my brother-in-law Tom Munley, he collected a song from a man down there, and the man wouldn't sing the song in certain company because the man who gave the information about them having sworn the oath, still his relations, his descendants are still there, and he wouldn't sing the song in certain company because of this. It's still very much alive. Living history. Living history, very much so. Tréis na gcathanna Loch Garman, ba chosúil go mbladhmfadh an t-éirí amach arís. Tháinig fórsa de 1,100 saighdiúirí de lucht na Fraince i dtír i gCill Ala i gContae Mhaigh Eo. D'éirigh leo dtí pointe áirithe i gCaisleán an Bharraigh ach chailleadar fuinneamh agus thit a n-iarrachtaí as a chéile. B'é sin an dé deiridh. Is cuimhin liom nuair a bhí mé an-óg a bheith ag éisteacht le leagan na Clancy Brothers de Roddy McCorley agus is timpeall 20 bliain ina dhiaidh san a chuala mé an leagan atá ag Róisín White, leagan breá láidir agus ársa den amhrán céanna. Is in 1798 ar Dhroichead Thuama anso a crochadh Roddy McCorley. Farewell unto you, sweet Drumhall, if in you I had stayed. Among the Presbyterians I ne'er would have been betrayed. The gallows tree I'd ne'er have seen, and I remained there. For Duffin you betrayed me, McErlane you set the snare. Soon young Éirí amach fuilteach foréigneach a bhí ann, an ceann ba mheasa i stair na tíre. Fuair timpeall 30,000 duine bás thar thréimhse 3 mhí. Mar gheall ar an slad san, tá sé i gceist agamsa an t-amhrán atá á scríobh agam féin a bhunú ar théama na síochána. Sí Dé ar a shealbhú, Sí Dé ar shealbhú, Sí Dé ar fud na hÉireann, i mbun gach gleann is i mbarr gach sléibhe. Is fuaire ná réaltaí ná seasamh sa spéir. Is fuaire don ghealach. Conall Ó Máirtín agus SBB leis an seó spóirt anseo go luath. Because cold sores feel as bad as they look, Compeed brings you total care for cold sores. Compeed Cold Sore Patch treats all seven symptoms from tingling to scabbing, promoting total cold sore healing. Compeed Cold Sore Patch for total care. Be unstoppable. We all need a little extra care. It's the same for my hair color. Excellence Creme from L'Oreal gives you sensational color and really cares for your hair. With a comb, it's so much easier. Combs in rich, radiant color, combs in conditioning protection, combs out every last gray. My color looks truly natural. It's the hair color that makes me feel younger. We're worth it. Now discover the new Cashmere Beige collection from L'Oreal Excellence Creme. Three natural-looking shades that gently soften your features. Some things come naturally to kids, like having fun and expressing themselves. So while they're busy looking after that, why not let Petty Baloo look after them? Made with 100% natural ingredients with calcium and vitamins to help them grow. Petty Baloo, what could be more natural? New Mars Planets. Chewy caramel. Soft nougat. Crispy wafer. Mix them up any way you want to get the great Mars taste your way. New Mars Planets. Mix it up. What prepares a top athlete for the moment of truth? Lucozade Sport helps maximize fluid absorption while delivering fuel to the working muscles, improving top athletes' endurance. Lucozade Sport. Proven when tested. To help kids stay healthy and keep active,